Kõigepealt ma väga vabandan, et mu hääl on selline, nagu see on. Ärkasin täna hommikul ülesse, häält ei ole. Yes, täna on konverents. Jõudsin siia, vaatasin, mis mul seljas on. Yes, mikrofoni pole mitte kuhugile panna. Vale kostüüm. Õnneks mul oli piisavalt palju nuppe siin kleidi küljes, et ma sain ühe nuppu külge mu mikrofon kinnitati, nii et õnneks ma hoian seda käes, katsun mitte väga palju gestikuleerida, aga ma arvan, et me saame hakkama. Igatahes tere! Minu nimi on Kristiin Sidok ja olen Gustav Adolfi Gümnaasiumi käsitöö- ja kodundusõpetaja. Ja mina räägiksin teile natukene õpilugude kasutamist oma aines ja üleüldiselt ning teen seda just hiljuti loodud digitaalse õppematerjali põhjal. Kõigepealt siis... No tundub, et siin on natukene nagu vähe seda informatsiooni. Kas ma eksin, et siin on alumine slaid on nagu puudu? See selleks, ega selle pärast ei jää rääkimata. Kõigepealt siis õpilood on enamjaolt ikkagi pikemad kui üks ainetund ja minu aines on see igati loogiline, sellepärast, et ühe ainetunniga mina oma aines väga palju kuhugile ei jõua. Ja miks üldse õpilood? Ääretult tore, kui sul on võimalus inspireerida läbi erinevate õpilugude teisi ja kui keegi saab sellest mingisugustki abi ja ta võib ju sarnast ideed, kas täpselt samamoodi või natuke teisiti ise rakendada. Et kuna meie kooli haridustehnoloog on Ingrid Maadvere ja ta on ääretult inspireeriv inimene, nii minu kui ma arvan väga paljude jaoks, siis tema on alati see, kes ütleb, et tee, et sul on põhimõtteliselt ju kõik juba tehtud, et pane lihtsalt kokku ja ongi kõik olemas. Ja hästi palju olen mõelnud selle peale, et võib-olla väga paljud õpetajad mõtlevad, et ma sain nüüd nii hea materjali või töölehega hakkama ja siis istuvad üksinda oma mätta otsas ja mõtlevad, et kui head ja osavad nad ikkagi on. Et mina olen arvamusel, et alati kõike, mis tehakse, võimalikult palju jagada, et sa ei või elu sest teada, kes sellest kasu leiab. Ning kui õpilugusid ainetunnis rakendada, siis väga suurt vastukaja olen saanud ka õpilastelt endilt, kes on hakanud tunnetama seda õpiloo terviklikkust. Käsitöös on eriti hea teha seda, et kui sa näiteks jutustad oma sokkide lugu või oma kinnaste lugu, siis on näha seda, et kui ta seda ise läbi mõtleb ja analüüsib, siis ta näebki ära, et nendest kahest lõngatokist sai valmis ese, kuidas, mida ma pidin tegema, kui palju ma mida ennast rakendama pidin, kuidas mul läks, kas oleks võinud minna paremini ja nii edasi. Õpilased ise on see juures hästi aktiivsed. Ja loomulikult IKT võimaluste rakendamine käsitöös ja kodunduses ja see ei tähenda kindlasti mitte virtuaalselt sokkide kudumist, vaid siin on ka väga palju erinevaid teisi variante, kuidas IKT-d käsitöös ja kodunduses rakendada. Ning kuidas, millest mina siis alustasin? Kõigepealt mul tekkis päris mitmeid erinevaid ideid ja mõtlesin, et need võiks ju saada kokku mingisuguseks õppematerjaliks. Ja kindlasti tuli leida mingisugune läbiv temaatika, sellepärast, et lisaks sellele, et ma soovisin, et see oleks võimalikult paljudele asjaosalistele ja huvitundjatele kasulik, siis tegelikult ma mõtlesin ka kõige rohkem nagu aine õpetajate peale ja sellepärast ma pidin leidma seose õppekavaga. Ning nagu ma näen, viimast punkti ei ole näha, aga selle pildi taga peitub info selle kohta, et kõige suurema tõuke minu õppematerjali loomisest sain ma ühest hästi vahvast internetiprogrammist või keskkonnast, milleks oli ThingLink. Ma ei tea, võib-olla mõned on sellest kuulnud. Igatahes see on selline väga vahva keskkond, kus interaktiivsetele fotodele on võimalik esitada erilaadset informatsiooni. Sa saad sinna lisada pilte, sa saad sinna lisada infot, teksti, videosid ja seda on hästi kerge kasutada. Ja loomulikult, nagu ma juba ütlesin, siis ma mõtlesin välja igasugused erinevaid uusi ideid, kuid mida aeg edasi, siis ma sain aru, et olgu, et tegelikult mul on väga palju ka juba olemasolevad ideid, mida ma saan oma õppematerjali
rakendada ja siis ma hakkasin kõigepealt looma neid taustapilte, mille peale seda interaktiivset infot koguma hakata. Ning nüüd me jõuame kõige olulisema kohani, ehk siis temaatika välja töötamine ja siin oligi nii, et ma ütlesin juba enne, et ma leidsin seosed õppekavaga ja spetsiifilisemalt just õppekava läbivate teemadega. Ja aga minu ülesehitus, ma just mõtlesin, et kuidas see õppematerjal oleks kõige põnevam või kuidagi uudselt edastatav, siis ma tegingi selle niiviisi, et ma tegin selle taustapildi ja ma lisasin sinna juurde erilaadset informatsiooni. Ja inspiratsiooni sain ma siis ITEC innovaatilised õppitsenaariumid koolis neljanda tsükli ehk siis loo jutustamisest. Ja seal ongi erinevad need loo jutustamised senaariumid. Need olid vist, kui ma nüüd õigesti mäletan, oli unista, uuri, kaardista, tee, näita ja reflekteeri. Ja nende põhi lugude või nende märksõnade alusel tegin ma nendest kõikidest väljamõeldud teemadest lihtsad lood, mis peaksid olema väga lihtsasti mõistetavad ja loetavad, nii et tekib arusaam, kuidas see teema kajastatud on. Ning need, kes juba võib-olla teravamate silmadega nägid, siis nendel fotodel ongi peal erilaadsed sellised ikoonid ja selleks, et see õppematerjal oleks siis lihtsasti arusaadav, siis tuli luua ka kindlasti õppematerjaline legend. Ja ma kohe näitan teile ühe valitud teema näol ka, kuidas see täpsemalt välja nägi. Kuna mul neid teemasid oli kokku 9, ma valisin välja, ma mõtlesin, et ma kõikidest teile rääkima ei hakka, valisin välja tooliprojekti, mis on selline väga positiivse tagasiside saanud projekt, mille näol me siis kõik algas sellest, et me leidsime arvutiklassist hästi suurel hulgal katki istutud või katki toetatud toole ja me kruvisime seal nendelt tavaliselt toolidelt need tagused ära ja mõtlesime, et mis nendega võiks nüüd edasi teha, et ei taha nagu ära visata. Ja siis seitsmendate klassidega otsustasime, et iga grupp valib enda koolist ühe õpetaja, kellele siis tehakse selline sümboolne ja millisest õpetajast inspireeritud tool. Ja see oli ääretult põnev protsess, sellepärast, et nagu te siit ekraanilt ka näete, siis eesmärk oli see, et õpilane ja õpetaja suhtlevad natuke teist moodi. Ehk siis nende ülesanne oli see, et neil oli ette antud, mis oli 6 nädalat. Nemad pidid minema seda aineõpetajat ja kõige toredam oli see, et iga õpetaja sai ühe tooli. Ja kuna meil on üle 70 õpetaja ja kes ees see mees, mõnede õpetajate puhul tekis suur võitlus ja võistlus, kes valib selle õpetaja. Aga igatahes nad pidid minema intervjueerima seda õpetajat, et teada saada, missugused on tema hobid või mingisugused sellised märksõnad, et teada saada, et milline see tool võiks välja näha. Ja nad olid ise väga vaimustuses, ütlesid, et ma ei ole õpetajaga mitte kunagi varem niiviisi suhelnud ja sellised asju küsinud, et sellega me võtsime läbi ka intervjueerimise põhipunktid, et mida nagu sobib küsida ja mida mitte. See oli ääretult positiivne. Ning õpilased pidid ise kajastama oma tööprotsessi, ehk siis nad lõid blogi ja iganädalaselt tegid sissekandeid, et kuidas neil tööprotsess kujuneb ja kulgeb. Ja seda oli ka väga huvitav lugeda, kuidas mõni sattus nii hoogud, ütles, et õpetaja neljapäeviti on tund, iga kolmapäev õhtul ma kirjutan 2 tundi ja ema ütleb küll, et tule palun ära sealt arvuti juures, et ei, mul on käsitööks vaja omseks pikk sissekanne kirjutada. Ja mõned sattusid nii hoogud, et nagu ikka, iga asja juures on, mõned on väga suured fanaatikud ja mõned vähem, aga head meelt see teeb mulle ikka. Ja eesmärk kindlasti ka meeskonna tööd rakendada. Ja just see, et neil oli ette antud aeg ja nad pidid ise vaatama, et saada õigeks ajaks see tool valmis
ja et nad pidid järjepidevalt käima selle õpetaja juures näitama kavandeid, näitama, kui kaugel nad tooliga on, kas see ikka sobib, siis õpetaja ütles, ei, see on ikka täiesti vale värv, see ikkagi ei käi minuga võibolla kokku ja sai kaasa räägitud, nii et suhtlus õpetaja ja õpilase vahel oli selline väga huvitav ja võibolla natukene teistsugune kui tavaliselt. Ja ma tahtsingi siin näidata ära nüüd, kuidas see tooliprojekt on kajastatud minu interaktiivsel fotol. Ehk siis, nagu te näete, siis on jällegi tooliprojekt ja ääres on erinevad ikoonid. Ja siis tähendaski seda, et see i-täht, ehk siis see infotäht, selle koha peal ma jutustan ära oma loo, ehk siis kõik see, et ta unistab, ehk siis ta kõigepealt mõtleb, millise õpetaja ta valib, siis ta uurib, ehk siis intervjueerib õpetajat, siis ta kaardistab, ehk siis ta teeb kavandi, millega ta käib õpetaja juures, vaatab, kas see võiks olla see, mis õpetajale meeldib, siis ta teeb selle valmis, ehk siis ta teeb selle tooli valmis, siis ta näitab seda, siis on toimub veel näitus ja lõpuks ongi reflekteeri, kus ta võtab selle asja kokku ja mõtleb ja analüüsib, kuidas tal läks. Ja see projekt oli väga populaarne ja sellel aastal, kuna ma juba ütlesin, et koolis on üle 70 õpetaja ja meil tuli umbes 20 tooli, siis praegu ma käin tihti arvutiklassis ja vaatan ja vaikselt loodan, et neid katkised toole oleks ikka veel rohkem, sellepärast, et päris palju on neid õpetajaid, kes olid päris sellised, et mis mõttes mina ei saanudki endale eelmine aasta tooli, et siis me proovime võibolla seda asja, seda projekti see aasta uuesti teha, aga ma loodan, et keegi ei loe sellest nüüd välja, et käsid õpetaja käsib arvutiklassis toole lõhkuda, igatahes. Ja kuidas saab minu silmis üks õppematerjal heaks, kui ma räägime õpilugudest, siis kindlasti peaks korduvalt seda õppematerjali nii-öelda läbi mängima. See on väga tihti nii, et autor vaatab oma tööd ja vaatab, et kõik on nii hästi, kõik on nii aru saadav ja siis sa annad teisele inimesele ütled, aga ma ei saa üldse sellest aru ja et mida sa siin oled mõelnud, et autori puhul on väga tihti see, et tema ise nagu võibolla on mõelnud mingisuguseid samme, võtnud seda ise enesest mõistetavane, aga tegelikult teine inimene ei pruugi üldse sellest mõttelennust niimoodi aru saada. Ja siis siin kohal täpselt, et kui võimalik on siis tutvustada seda õppematerjali just kellelegi sama aine õpetajale, kes on võibolla samal lainel, et kui ma lähen mõne matemaatika õpetaja juurde, siis ta võib vaadata, et jah, et päris tore ja ilus ja kõik tundub klappivat, aga ta võibolla ei süvene sellesse, ta võibolla ei oska või ei oska sellistele asjadele tähelepanu pöörata, mis minu jaoks oleks olulised. Ja loomulikult kindlasti ei tohiks üle mõelda, aga samuti see juures peaks olema õppematerjal ikkagi hästi lihtne ja kergesti mõistetav, nii et need õpilood tuleksid väga hästi välja, et võibolla isegi kui mingi õpilane loeb seda juttu, siis ta saab aru nendest punktidest ja õpetaja samamoodi, et ta võib ju sealt võtta ainult mingi osa, mida ta rakendama hakkab, aga ta saab üldpildi väga kergesti kätte. Ja kindlasti, kui on soov teha päris selline korrektne õppematerjal, siis kindlasti tuleks, see peaks vastama mingisugusele kindlatele kriteeriumitele. Näiteks, et tal peaks olema esileht ja tal peaks olema autoritutvustus ja kindlasti litsents, et kõik on ikka korras ja enda tehtud, mitte kuskilt mujalt võetud maha. Ja võt, nüüd on väga huvitav, sest ma ei mäleta, mis mulle, ma tean, et mul on siin all veel paar punkti, ma väga hästi ei mäleta, mis mul siin olid. Aga vist oli, et tuleb olla kindlasti, tuleb lihtsalt loota, kui sa hakkad midagi looma, et see leiab kellegi poolt kajastust ja on inspiratsiooniks kellelegi, sellepärast, et enne õppematerjali loomist sa peadki sellesse ise nii tugevalt uskuma, et sa ju ei tea, kuidas sellel õppematerjalil või kuidas keegi saab sellest kasu, aga tuleb lihtsalt ise väga loota. Ning kas midagi nüüd on, midagi nüüd teisiti või pärast seda, kui ma selle õpilugude ja õpissenaariumite õppematerjali olen ära teinud, siis võin vastata, et jah, on küll, sellepärast, et ma olen hakanud erinevaid neid loojutustamise, neid vaikselt, need kõik need uuri, unista, kaardista, näita, reflekteeri, kõik need mõtted on tegelikult nii lihtsad, et ma üritan väga paljusid oma ainetunde üles seada niimoodi, et kõik need punktid, võibolla mitte kõik, aga vähemalt enamik nendest punktidest kajastuksid minu tunnis, et ja kõige
olulisemaks ma olen toonud ka selle, et just see refleksiooni osa, et ma olen alati nagu sundinud ennast, et ei, ma ei tohi seda teemat niisama ära lõpetada, et ma pean seda reflekteerima ka, ma pean selle kokku võtma, ma pean õpilaste käest arvamust küsima. Et see on võibolla selline asi, mille ma pilen peale ma enne nii palju ei mõelnud või ei pööranud nii suurt tähelepanu, aga nüüd ma kuidagi nagu sunnin ennast rohkem selle peale mõtlema ja seda rakendama. Ja siis ääretult, nagu eelmine ettekandja ka just ütles, et ääretult oluline just selle õpilaste endi aktiivsus, siis tõesti seda on näha ja nad ise saavad ka aru sellest loost ja sa näevad, et sellel on algus, sellel on lõpp, sellel on mingi protsess. Ja minu arvates on näiteks minu käsitöös ja kodunduses on seda ääretult lihtne tegelikult rakendada, nii et minu silmis kõik minu aineõpetajad võiksid selliseid pidepunkte jälgida, et selline loo jutustamine on minu sellises loomingulises aines ääretult minu arvates päris lihtne, nagu eelmine ettekandja ka ütles, et paljud teevad seda nii juba, et no, ei saa isegi aru, et nad seda teevad, et mina võibolla isegi kuulun osati selle nende hulka. Ja siis loomulikult see õpilaste interaktiivne selles mõttes jälgimine ja nende endi selliste kudumispäevikute, interaktiivsete kudumispäevikute pidame näiteks, et nad näitavad kera, et võt, mitte see, et täna kudusin 10 rida, 11. rida tundus väga raske, et mitte selline asja, vaid lihtsalt see, et kuidas mul nädal läks, et ma ei alati ütlen, et ma ei eeldagi seda, et sa pead nüüd mulle meele järgi olema ja ütlema, et kõik olen nii ilustark ja osav ja kõik läheb väga hästi ja ühtegi sõlme ja ühtegi mingisugust probleemi ei ole tekkinud, vaid see on täiesti normaalne, kui mingi hetk on selline tunne, et appi, mul on täiesti kõrini, sa võid sellest kirjutada ja see ongi normaalne, aga just see, et tekiks selline analüüsimise ja enda tööprotsessi peale tagantjärgi mõtlemine. Nii ja see on minu õppematerjal ja siin kohal on tunda, et on vist väga paljud leidnud sellest mingisugustki inspiratsiooni. Siin on erinevad täiesti, ma isegi ei teinud mitte mingisugust kindlat, et ainult käsitöö või ainult kodunduse mingisugused temaatikad, et siin on täiesti erinevad, alustades patsi teost kuni interneti käsitöö laekani, kus õpilased saavad ise minu tehtud õppevideote järgi mingisuguseid tehnikaid tunnis õppida ja kui ma just hetk tagasi vaatasin, et YouTube'i minu soki kanna kudumise videot on 6500 korda vaadatud, siis ma arvan, et ikkagi leitakse sellest kasu ja ikkagi vaadatakse, et väga tihti, kuigi sellega on jällegi see, et annad sõrme ja võetakse käsi, et õpilised tulevad väga tihti ka ja ütlevad, et aga õpetaja, aga mis mõttes pöidlast ei olegi veel videot, et vabandage, ma tahaksin, kus see video on või kus see video on ja siis ma kogu aeg ainult käin ja teen, et paraku on niiviisi, et ühe video teed ja siis tekib juba selline harjumus, et aga õpetaja, teil on ju kõikides võimalikest tehnikatest videod olemas, et annan endast parima, tegelen sellega. Tänan tähelepanu eest. On võimalus küsimusi esitada, siis järgmisena me räägime natuke konkursidest ja tegelikult Kristiin on ka ühe konkursi võitja, et see sama slaid, mis te just ennem nägite, et siis parima õppematerjali looja hauvind, mille konkursi nimi oli täna Sammhumme teine, siis võidutöö oli just hetk tagasi teie ees. Kas on niisugused kommentaar, ei peagi olema ju küsimus või on küsimus, et kas tahaksite lihtsalt arvamust avaldada? Nii. Üli hea sellise, on selline asja nagu kipsi refleksiooni ring. Kui enne ma sain üliõpilastel 3 rida heal juhul vastus, et siin kirjutab peagu ühe A4. Ühe nagu meeskonna töö peale. Et see on jah, et see kipsi refleksiooni ring, et tasub üles otsida. Mm-hmm.